Helo Mair, sut wyt ti ers talwm? Go lew, diolch Gareth. Rwy ti'n edrych yn dda. Wyt ti'n rhedeg yn aml? Ydw, dwi'n trio rhedeg bob dydd, ond dim ond ar y penwythnos dwi'n dŵad yma. Dwi'n mynd i'r gampfa yn y gwaith o ddydd Llun i ddydd Gwener. Dwi'n dŵad yma bob dydd. Mae'n lle braf i fynd ar ci am dro. Mae o'n mwynhau rhedeg ar ôl y bêl. Ydy wir? Helo Pero. Sgen ti ani fel anwes? Dim rwan. Roedd gynnon ni gath pan oedd y plant yn fach. Felly, pam wyt ti'n rhedeg bob dydd, Gareth? Dwi'n ymarfer. Dwi'n rhedeg hanner marathon Caerdydd yn mis Hydref. Da iawn ti. Wyt ti'n codi arian at rhywbeth? Ydw, at ysbyty Abercastell. Maen nhw angen arian drwy'r amser. Roedd rhaid i mi fynd i ysbyty Abercastell pan o'n i'n blentyn. Roedd rhaid i mi gael tynnu fy nhonsils. Roedd y bwyd yn ofnadwy, ond roedd y nyrsys yn glen iawn. Mi wnaethon nhw roi hufen iau i mi un diwrnod. Roedd gen i ddoli'r gwddw ar ôl i mi gael tynnu fy nhonsils. Mi wnes i dorri fy nghoes yn chwarae rygbi yn yr ysgol. Roedd rhaid i mi gael plaster yn yr ysbyty, ond wnes i ddim aros dros nos. Dyma ti, 10 punt, achos dwi'n mynd ar wyliau y mis Hydref. Diolch yn fawr. Lle wyt ti'n mynd tro yma? I Sbaen wrth gwrs, fel arfer, a dwi'n mynd yn y car, felly dwi'n medru mynd â Pero hefyd. Braf iawn. Hwyl i ti, a diolch am y pres. A hwyl fawr i ti ar dy wyliau, Pero. Pob hwyl yn y ras, Gareth.